Hello Mising réngam, nolum appíng kumpasudung. Silo ngo chicken pokori bonaiyé. Síkíro sin aiko silo édémpila gorom gorom pokori ko dopé nama dung. Édémín nolum ajjoko léngkanyé, nolu appíng kala dubilang. Sé réngama, chicken dé ngo along kaman kíríng dém basi basi la lapotak. Odokké alom maliyé. Odokké sé nemu এডোখৰ লৈছোঁ। Odokké sé আদা, নহৰু, পিঁয়াজ মিক্সিত বটি লৈছোঁ। Odokké sé পাঁচফোৰণ, odokké sé চফ গুড়ি, sé গৰম মছলা, odokké sé জিৰা গুড়ি, পিঠাগুড়ি 1 চামুচ, odokké sé হৈছে বেচন 2 চামুচ। Supak réngama, sé alo sém নিমখ মই ইয়াত ঢালি লৈছোঁ। Odokké sé nemu sém. Sé poyé nemu ros sém. Sém supak ngo aiyopé milai poyé. Sémpé ngo 10-15 minute kopé mépoyé, ঢাকি lapoyé. Adin sé remak dopé. Supak sé remakol dungkubong réngama. Odokké sé doi sém sin ngo maluku. 2 samus ko. Sé appíng sém supak ngo aiyopé yono supoyé. Lastot ngo supak chicken kabab mosola sém maliyé. Sé rong sém maliyé mílo aipé kapodak. Kangkítoka réngama. Odokké aipé nampodak sin. Kangkítoka, édík kangkanduji rong sé. Sé bí color flavor é. Kangkíto, édík kangkan kaji. Supak sém ngo moyébo. Kerahi sé gukabong, supak ngo mithatula pílík dubong. Odokké sékai molímílo refine ké sin molayé. Ngo kintu mithatula ki moyé silo. Kerahi sok tula sé gukabong. Gas sém ngo enmabla létak. Supak ngo moyébo. Gas dém komaila léb lagidak. Émmamílo lomnango uksereyé. Odokké arabok chicken kídé sin numayé. গেছত খোলা আৰু। Kangkíto, édík kangkanduji. Dokan dokan nai do. Lingom lingom ola. Saikabong réngama. Supak sém tublenyébong. Supak mongaptakbong réngama, ngok chicken pokori é. Kangkíto. Ta mane mosmosia, dokan dokan naikang. Sém supak ngolu doyébo. Ngok pokori sém nolu kapé kadang comment lo lubilang. Odokké nolu sin sémpé mol dolang. Suancin din so gorom gorom pé dopa épé dopodak. Ngok video sémsin séddolong moyébong, odokké sa aiyé pédéng ama.